Voilà, bonsoir. Alors, bienvenue à la 103e de Poésie d'au-delà du confinement, qui, comme maintenant vous commencez à le savoir, et je le répète chaque soir aussi en commentaire, et sera une série finie qui se termine à la 108e mercredi 1er juillet. Et mercredi, ben, nous aurons un nouveau et dernier grand micro ouvert à tout le monde qui voudra participer avec un lien que je mettrai comme l'autre soir. Alors, j'ai décidé de terminer par des fondamentaux, cette série, des fondamentaux pour moi, hein. Donc, j'ai lu Al Waldman il y a 2 jours. Hier, j'ai lu Sorab Seperi. Et ce soir, c'est le tour d'Antonio Bertoli. Euh, voilà, j'aurai un direct lundi avec Pierre Guéry. Et j'espère encore un direct avec Laurence Vielle, un de ces soirs. Vous voyez la lune? Hop, là, là, vous voyez la lune, la petite lune, la grande lune. Euh, Je vais donc vous lire essentiellement un des livres les moins bien connus peut-être d'Antonio, Thérapie d'analphabétisation. Mais d'abord, je vais lire un poème extrait de Territoire du cœur et qui a été republié aussi dans le bookleg 78, 20 minutes vent menu. C'est Golem. Et je vais lire ça, comme il est court, je vais le lire en italien et en français. È l'estate del nostro temporale. Le cicale si accoppiano in do minore. Pellegrino di porto mescolato agli idiomi, drammaturgo senza scena perduto, un dio minore, un do minore. Indovino in cerca di nuovo oroscopo, pastore di nuvole, parcheggiatore di cieli, immobile ombre che perpetua vaga e viaggia, un nome tatuato in fronte, Emmet. Verità in verità, in verità, in verità vi dico, immobilizzato sull'orlo del mondo, disperso nemici, sollevato oceani, difese le luci, Met, morte in verità vi dico, più alcuna è in fronte, nessuna verità, solo morte in verità, Met e Met, perché questa è l'estate del nostro temporale. Il pellegrino conosce verità, il mago conosce morte, il pastore conosce due impostori, nel cielo li fonde. L'indovino non c'è, non c'è magia nera, solo maghi che vagano nelle tenebre. E la morte mette in verità, e la verità emette in verità. In verità vi dico, morte e verità sono un buco stretto in cui il corpo non entra e solo lo spirito passa. Alors Golem, il avait une petite explication. Golem est une mise en discussion de tout, une suspension sur le jugement et sur les modèles avec lesquels on voit la vie, avec laquelle on voit la vie et le monde. On met tout sous examen en ne sachant rien d'autre que ce qu'on connaît et en restant ainsi suspendu dans les limbes où c'est la vie même qui est suspendue. Et de cette façon, mort et vérité deviennent deux trous étroits dans lesquels le corps n'entre pas et seul l'esprit passe. C'est ce que on nous a appris et cela semble être vraiment ainsi. Mais en vérité, je vous dis, y a-t-il vraiment quelque chose de réellement vrai? Né comme texte poétique, Golem a acquis une ampleur singulière avec la mise en musique par Roberto Grilli. C'est plus qu'une chanson et en même temps plus qu'une poésie. Je rajouterai peut-être le lien sur notre Bandcamp où se trouvent les chansons et donc la mise en chanson de ce Golem qui était vraiment très belle de Roberto Grilli. C'est l'été de notre orage. Les cigales s'accouplent en do mineur. Pèlerin de port mélangé aux idiomes, dramaturge sans scène, perdu. Un dieu mineur, un do mineur. Devin en quête d'un nouvel horoscope, berger de nuages, parqueur de cieux. Ombre immobile qui perpétuellement erre et voyage, un nom tatoué sur le front. Émet, vérité en vérité. En vérité, je vous dis, immobilisé sur le bord du monde, disperser les ennemis, soulever les océans, défendu les lumières, met, mort en vérité. En vérité, je vous dis, plus aucun E sur le front, aucune vérité, juste mort en vérité, en vérité. Met et met.
Parce que c'est l'été de notre orage, le pèlerin connaît vérité, le magicien connaît mort, le berger connaît deux imposteurs, et dans le ciel, il est fond. Le devin n'est pas là, pas là, il n'y a pas de magie noire, juste des magiciens qui errent dans les ténèbres, et la mort met en vérité, et la vérité émette en vérité. En vérité, je vous dis, mort et vérité sont un trou étroit dans lequel le corps n'entre pas, et seul l'esprit passe. Voilà. Alors, de l'autre livre, donc Thérapie d'analphabétisation, Blanche brebis noire, Bianca pecora nera, qui commence par quelque chose de très difficile à traduire. Pour moi, c'était, puisque je traduisais Antonio, donc tous ces poèmes sont traduits par moi. Lecco l'ostia bianco opaca che m'allappa la bocca e schiuma in carta pecorita, saliva racchiusa intorno e sopra la lingua sul palato. Je lèche l'hostie blanche brebis noire. Je lèche l'hostie blanche opaque qui hérite ma bouche et écume, brebis enveloppées. Salive refermée autour et sur la langue, sur le palais. Je dis oui et je m'incline, idiot d'un sourire, tant que dure le regard sur le front. Les sourcils pour cacher la rancœur du domestique. Je voudrais, gueule de loup, de tigre, de bête infâme, violente, griffes dans la chair, lacérée, fouillée, éviscérée, morsure de chien sauvage hostile, oui, oh oui, évider l'inutile parure de ta voix en tranchant ta gorge d'un violent couteau. Je voudrais, que dis-je, je voudrais un fusil mitrailleur, un détonateur, faucher, éclater, déchiqueter, trucider, réduire en bouillie, désintégrer, vous envoyer tous vous faire mettre, mandarvi tutti a fanculo. Ah oui, quelle merveille, quelle beauté, me libérer de vous, enfin, enfin, oui, c'est que je ne suis rien, moi. Pour vous, je suis moins que rien. Je ne suis rien pour vous, mais pour moi, à l'intérieur de moi, en moi, s'ouvrent des ailes de feu et de ciel, s'élève l'horizon dans des éclairs de sang, s'élève et seule la tendresse verte des plantes me contient, parvient à me retenir, me contient, la planète, l'eau, la pluie, le ciel. Mais c'est pour moi que s'affine le sable en poudre d'or et reluit de soleil, qu'explose la planète tout autour en de blancs éclairs, et le cerveau me transperce, et parfois vraiment je blanchis, oui, sur certains visages de femmes, certains hivers, certains pâles soleils, espace, lumière, altérité. Je ne suis à nul autre pareil, je vis intensément, différemment. Je sens l'œuvre blanche et noire qui me travaille au-dedans, qui est le neutre dont tu veux me revêtir, d'où émergent des volcans seulement, le tremblement de terre des émotions retenues, la confusion des pulsions, la laine de la peau crépit en convulsions propres, précipite à l'extérieur, électricité qui se consume à la surface seulement et annihile la pulsion à la limite, sur la limite de mon tremblement de terre intérieure, brebis blanche parfois, jamais neutre, qui annihile la couleur sans qualité, parfois ni bonne ni méchante, qui parfois simplement n'est pas pour le monde, pour l'œil de Dieu qui attribue qualité, détail, couleur. Ici, je ne résume rien. Ici, simplement, je ne vis pas, je n'existe pas, je ne suis pas, je regarde seulement l'œil de Dieu, l'œil du corbeau qui aujourd'hui encore et encore mange mes yeux. J'irai, moi, brebis noire, brebis blanche, j'irai, et déjà j'y vais maintenant, par des déserts interminables de soleil et de sable. J'escalade des galaxies, je franchis des infinis. Je découvre le coq d'aube nouvelle, de nouvelles aurores. Je donne le coup final à cette matière et à cet esprit. Non pas à la matière et à l'esprit, non pas à la matière et à l'esprit. J'affirme l'existence de ma vie. Je vis contre vous, je vis avec vous. Je vis, je vis. Il y a le loyer à payer, bien sûr, l'assurance, la banque, le futur qu'il faut garantir. Il y a les chats à nourrir et le chien, il faut s'en occuper. La famille, il faut en prendre soin. Un travail pour gagner de l'argent, alors que les océans se meuvent, submergés, invisibles, et que la Terre se prépare à de nouveaux tumultes. La planète tourne incontrôlable autour du Soleil dans les galaxies. L'esprit épuisé rebondit entre deux hémisphères,
constellation schizophrénique, et pourtant il y a un pont, corps et âme, beau et laid, esprit et matière, cœur et corps, immanence et transcendance, brebis blanche et brebis noire, issue idiote de la dualité humaine, issue idiote de la philosophie. Dieu est un et multiple. Et moi, je suis un et multiple. Un et multiple. On va poursuivre avec un autre texte qui donnait son titre à ce recueil, Thérapie d'analphabétisation. Le nom de ma mère, ça je le dédie à Nadia, si elle veut bien, qui nous regarde. Le nom de ma mère est Pierre, caillou, parce que j'ai voulu la rendre durable. Durable, oui, mais pas vivante. Le nom de mon père est air, vent, parce que j'ai voulu le rendre éphémère. Éphémère, oui, mais pas vivant. Et mes femmes, je les ai toujours appelées ciel, parce que j'ai voulu les rendre idéales. Idéales, oui, mais pas vivantes. Et le nom que j'ai donné à mes amis est monde, parce que j'ai voulu les rendre immortels. Immortels, oui, mais pas vivants. J'ai appris le français. Ho imparato l'italiano. I learned English. Et aprendido l'espagnol. Je n'ai jamais eu de langue tranquille. Non ho mai avuto una lingua tranquilla. I never had a calm language. Je n'ai jamais cru qu'une chose soit ce que l'on dit, parce que tout le sens du monde prolifère dans les mots. Le parole creano il mondo. In effetti, les mots créent le monde. E la realtà è proprio le parole che usiamo per definirla. La réalité, c'est les mots que nous utilisons pour la définir. La realidad, la realtà, la réalité, reality. Je n'ai vraiment jamais eu de langue tranquille. Je n'ai jamais eu de réalité tranquille. La langue, je l'ai toujours utilisée uniquement pour embrasser. J'ai embrassé l'air, moi, vraiment, et le battement du cœur, le mamelon de ma mère, les testicules de mon père. J'ai embrassé la pensée, leur pensée, la descendance inconnue dans les cellules, circonvolution de l'encéphale, gouffre de l'intestin, cloche du cœur, dragon du sexe, voix assourdissante. Ah, j'ai donné le nom, le nombre aux instants, régurgitation de lait, de sang, de sens, avec le remords, l'ardeur, la négation, la douleur, avec l'amour. Beaucoup d'interdictions, trop de liens, beaucoup de couleurs, trop de douleurs, des milliards d'amours. Et puis le schéma, le langage, le monde, la réalité, la langue. Mâle et femelle, petits garçons et petites filles, hommes et femmes, pères et mères, fils et filles, mâles et femelles, petits garçons et petites filles, qui deviennent hommes et femmes, pères et mères, qui enfantent fils et filles, mâles et femelles, qui deviennent hommes, femmes, qui enfantent fils, filles, mâles, femelles, qui deviennent hommes, femmes, père, mère, qui enfantent fils, filles, mâles, femelles, qui deviennent hommes, femmes, qui enfantent fils, filles, mâles, femelles, qui deviennent hommes, femmes, crème pour les mains, pour la peau, huiles essentielles, gels adoucissants, crème pour bronzer, publicité, chat internet, réseau connecté, interconnecté, lost in the net, journaux hebdomadaires, jeux vidéo, web, wou, et plus encore, le sport à la télé, vacances à la mer, vacances à la ville, apéritif, télé, maison, mer, bar, Allah, Allah, Allah Akbar, sport à la télé, et plus encore, cheveux à la mode, anorexie, boulimie, la discothèque, la bibliothèque, le samedi soir, l'histoire à voir, la magicienne Circé, le mage Othelma, l'astrologie, la chirurgie, la chiromancie, la psychologie, la chimie, l'électrolyse, la psychanalyse, le ciment, le pétrole, le travail, le syndicat, l'argent, l'État, l'Église, l'âme, le progrès, le karma, les 2012, Christ et les apôtres, l'esprit et le corps, la matière et l'âme, le Dalai Lama, la Chine, l'Amérique, l'Europe, l'Éthiopie, l'utopie, cinéma, littérature, poésie, art, psychologie, magie, thérapie, thérapie, thérapie. Je n'ai jamais eu de langue tranquille, de réalité tranquille. La langue,
Je l'ai toujours utilisé uniquement pour embrasser. J'utilise la langue, la poésie uniquement pour embrasser. Io uso la lingua, la poesia, solo per baciare. Voilà. Un troisième poème, un peu moins performatif. Que faire d'une rose? Car il y a deux jugements, voilà, le tien et celui des autres. Mais ici, il ne s'agit pas de fourmis uniquement, le rebord émoussé des générations, le seau qui gronde, l'eau limpide dans la paume de tes mains, les étoiles scintillantes dans la nuit. Sur l'eau, la vie, je me dis, nous sommes ici. Et maintenant, je me dis, pour ne pas dissoudre la vie en des matériaux divers, pour nous complaire à sa source et de ses multiples façons de se donner, et pourtant moi aussi je trace mon sillon sans comprendre, et je vis, simplement je vis. Je suis à la vie, et la vie est à moi, je ne sais pas me distinguer, je ne m'attends rien, je suis le père d'enfants, de choses et de mots, je ne suis pas avare ni généreux, je ne me sacrifie pas ni ne prétends, et si je meurs, c'est juste pour la vie, pour moi-même en tant que vivant. Tous nous mourrons de cela dont nous vivons, je me dis. Tous nous mourrons de notre vie. L'amour brûle comme braise, et il est promesse certaine, les éblouissements du feu compensent le bois de la vie, souche par souche, amoncelés le long des jours, des années, car seulement d'un grand incendie nous mourrons. Parfois juste un jeu suffit. Le vent glisse comme une caresse de plaisir sur l'arbre. Le moi devient un enchevêtrement de relations, juste un carrefour désert. Que serait donc le sable sans l'oasis? La crête sans la forge, la pierre sans un visage. Nous resterons assis alors l'un en face de l'autre un jour, et nous montrerons le visage, transformé parce que nous dépendons du monde. Il ne s'agit pas de croire, mais de comprendre la partie sans le tout, la pierre sans le temple, l'oasis sans le désert. Nous sommes des îles, et pour nous reconnaître, nous avons toujours besoin de mots qui nous racontent la mer. Pourquoi planter une rose? Pourquoi en prendre soin, l'arroser, la cultiver? C'est ce que se demande la pensée tout en s'émouvant du bourgeon qui s'ouvre, heureuse de la rose fleurie. Nous ne savons pas que faire d'une rose, nous ne savons que faire d'une rose, et pourtant, depuis toujours, nous l'avons troquée contre un sourire. Allez, un tout dernier, je vais faire comme hier, hein, je vais faire les derniers, dernier, avant-dernier. Mais bon, c'est la fin de la série, donc on fait ce qu'on veut. Les angoisses de la vie. Alors le poème s'appelle Pantarei os potamos. Donc tout s'écoule comme le fleuve. Tout change. Oui, Pantarei os potamos. Et nous changeons. D'Héraclite. Les angoisses de la vie. Arbres, obstacles au vent, montagnes à gravir, haut et bas, noir et blanc, hommes et femmes, juste des errements d'un dieu balbutiant, que le mot pique la peau du cœur est un moustique qui agite son aiguillon, épée de l'intellect. Incrédules dans des miroirs de brume, nous cachons l'image du vrai visage, pensées de landes font briller des iris de verre, où trébuchent des aphorismes vrais et vides, des yeux qui boivent tout et des muets qui s'observent, architecture des mots, obsidienne de philosophie. S'élèvent des courants d'âme, vent émotionnel, s'arrête le fluide sensuel de la pensée, intercepte le moteur inconnu du sens. La vie a un cours et un retour, des empreintes qui précèdent, des traces poussiéreuses de pelage animal, des vols d'anges, agilité prodigieux, agité prodigieux, imprévu. Passe un homme d'orage, sa ceinture un arc-en-ciel, ses pantalons de nuages, une femme monte une échelle, bruissement d'eau de robe, où plonge la fraîcheur de la main. Plus loin, une montre s'arrête entre le tic et le tac, entre un scintillement et l'autre du phare. Et nous continuons de marcher sans nous arrêter, sur les sentiers fermés comme des lèvres, alors que la vie pose son sceau amoureux à l'orée de chaque clairière. Pantarei, hospotamos, tout s'écoule comme le fleuve. Avec des mains de granit, nous caressons le désir, les chats des doigts à l'affût,
Cœur qui trébuche sur le trottoir, nous vivons uniquement des actions immobiles ancrées aux quatre points cardinaux. Nous qui ignorons les miracles et les inventons le jour, la nuit, les rêves. Nous vivons et mourons notre vie qui s'écoule, pareille et toujours différente, comme l'eau d'un fleuve. Pouf, voilà, ça me fait... Anton était mon tout grand ami, vous le savez, pour ceux qui me connaissent, avec Benjamin Potel, ce sont mes deux tout grands amis. Rio, voilà aussi, qui sont tous les trois partis. Rio cette année, Anton en 2015, Benjamin en 2016. On n'est pas moins sans eux, mais on est différents. Et donc je continue à lire, hein, vous connaissez. Poésie. Un ange est venu, doucement. Je vais dédier ça à... Je vois que Lisette nous regarde aussi, Claude aussi. Je vais dédier à Lisette ce texte. Poésie. Un ange est venu, doucement, pour se dédier à ma poésie. Mais vu qu'aujourd'hui on gâche trop de sang, je lui ai secoué les ailes. Et en enlevant les plumes, je suis resté avec la tendresse virginale du poulet. On ne donne pas de miel obtenu au prix du sang, l'équilibre précaire du comique plutôt, se sentir ému et argentin, qui est le propre du cristal sur le point de tomber. Alors je vais voir si j'en retrouve un autre. Bref, avant de nous quitter ce soir, alors on va terminer par Ode à la poésie. Ode à la poésie. Donc, je redonne un peu à entendre la langue d'Antonio avec quelques mots d'italien. Je vais dédier ça à Claude Miser, voilà, qui a manifesté sa présence, et à tous ceux qui nous écoutent. Ode à la poésie. Agitandosi senza sosta e sempre muovendosi. Que j'ai traduit par en s'agitant sans cesse et toujours en mouvement. Mais ce serait plus juste de dire s'agitant sans cesse et toujours se bougeant, vous voyez, se mouvant. Mais voilà, l'italien, pour moi, a des choses un peu plus fortes parfois que le français. Agitandosi senza sosta e sempre muovendosi, facendo sempre, sempre inseguendo qualcosa che è di più, ma anche di meno. Mangiando, pensando, sentendo, amando, creando. Una vita intera come fuoco che brucia legna nell'aria e libera faville, riflessi, calore, luce e fumo. Una vita intensa che poi sarà solo cenere e ricordo. O della poésie. En s'agitant sans cesse et toujours en bougeant. Je change ma traduction. En faisant toujours, en poursuivant toujours quelque chose qui est plus mais moins aussi, en mangeant, pensant, sentant, aimant, créant, une vie entière comme feu qui brûle du bois dans l'air et libère des étincelles, des reflets, chaleur, lumière, fumée, une vie intense qui finalement ne sera que cendre et souvenir. Il sourit, ironique et amusé, l'âne du temps. Il braie. L'intelligence ressemble presque à un chien à la laisse, et le cœur insiste pour dire qu'il n'y a rien à comprendre, que la vie simplement coule avec le sang dans les veines, sans aspiration et sans regret, ni printemps, ni hiver. Suis-je seulement une cellule, moi, d'un organisme inconnu qui exige tout mais qui rien ne peut? Lazare se réveillera-t-il encore une fois à la vie? Après la mort, la renaissance et la mort, y a-t-il encore une renaissance? Y a-t-il encore une vie après cette vie? Nous avons peut-être oublié le processus, l'appartenance victime du produit, de la consommation, du particulier. Nous avons peut-être oublié la magie de la série? Défricher, labourer, semer, recueillir, le poisson dans le filet après l'aube, la mer et le coucher de soleil, charrue, merle, graines, jet, moineaux, farine et pain, recueillir l'automne, manger l'hiver, semer la mer, défricher un coucher de soleil,
labourer un poisson, boire un moineau, semer des geais, avaler l'aube, fumer un filet. Mais ce pain que je mange, c'est seulement du pain. Il a oublié la terre et le grain, la farine et le boulanger. La marchandise est seulement marchandise. L'œuvre a été oubliée. L'analogie enterrée par les causes et les effets. Seule la poésie survit comme un démon à créer. Processus, série et correspondance des contraires. L'alchimie du mot et l'alchimie de la vie. Hermès et Hermaphrodite se fondent dans l'hermaphrodite. Et alors je suis tout, et tout est moi, pour toujours, et pour un seul instant. La création fut la poésie d'un démon, l'acte primordial qui a donné naissance à la lumière par le Verbe. Il n'y a pas de poésie sans miracle renouvelé. Il n'y a pas de guérison, ni miracle, ni poésie sans un acte. Les vers résonnent dans un vide infini qui se remplit de toi. Ils sont la voix du démon que tu es. Il te trouble, te mange, te fait réfléchir et jouir. Il vit maintenant et il vivra pour toujours, parce que la poésie est le démon de l'analogie. Et donc, tout ce qu'il faut donner, moi, je l'offre. Chaînes et liberté, joie et douleur, pain et eau, châtaigne et vin. E quindi tutto quello che va dato, io lo offro. Catene e libertà, gioia e dolore, pane ed acqua, castagne et vino. Voilà. J'avais beaucoup de plaisir à lire ces textes. J'espère que vous aussi pour les entendre. Je vous donne rendez-vous à demain soir pour la suite. On verra quel autre fondamental va surgir demain soir. Entre Ferlinghetti ou Jodorowsky ou Domal, ou peut-être que Laurence Viel pourra se libérer. Si c'est pas demain, ce sera après-demain ou un autre jour. Mais si elle ne pourra pas libérer, ben je lirai du Laurence Viel. Je vous embrasse.